Konnichiwa, hajimemashite. Watashi wa Nihongo alfabeto o asho-shimasu. A, I, U, E, O. Kaki, ku, ke, ko. Sa, ji, su, ze, so. Ta, chi, chu, te, to. Na, ni, nu, ne, no. A, I, U, E, O. Ma, mi, mu, me, mo. Ya, yu, yo. Ra, re, ri, ro, ro. Ya, ga, ge, gi, go, gu. Sa, ji, su, se, so. Da, ji, su, te, do. Ba, bi, bu, be, bo. Pa, pi, pu, pe, po. どうしようよろしくお願いします。